Nan rak dam cio hai maw? Pathian zarah nan umnak hmun ciarah damcak ih nan um ding duhsaknak ka lo hlan a si. Tuiṭum cu innsang ih harsatnak kan ton ṭheumi, innsang a kekkuaitertu maw, innsang a nuam lotertu maw, asilole innsang ih sunglam ih tor kan pai ṭheumi tete pawl kha, kan theihthiam awk lonak ruang ih buainak suak ṭheumi pawl, tuiṭum cu 10 lakah panga te simnak ka nei ding ih, himi hin tu ih innsang harsatnak, innsang nuam lo maw, ziangmawzat a lo remsak ding duhsaknak ka nei a si. Innsang kan din tikah zohman thla khat hrang daih, kum khat hrang daih le kum hnih, kum thum hrang daih planning men ih innsang din hi kan um, a zum um lo. Ka dam sung hrangah siseh, tiin fanau rilarah maltluan cawi ih kan upat tiang ih in zohkhentu ding fanau neih ding tiang, ruahsannak tum zet nei ih innsang din kan si cio. Asinain, cumi cu kan tumtah lo vek ih thil a thlen tikah, kum khat ah maw, kum hnih ah maw, asilole fanau, nau note khal nei cingin, fanau mithmai khal ruat lo ih ṭhen awk khal kan um celcel ih kan ṭhen awknak san, an ṭhen awknak san kan ti mai ke, kan ka tinak kha kanmah Laimi dinhmun in maw? Kan ṭhen awknak san tete pawl hi vun zoh sal tikah thil major deuh maw, thil tum zet ih ṭhen awmi hi ziangmawzat a um thei ih, asinain a te nau zet ih thil tuah dingmi kan tuah lo ruang ih tumpi a sualmi tla kha cumi ruangah ṭhen awmi tla hi tampi um ding timi hi a zum um. Ṭhimnak bangah minung tam zet cun, kan ṭhen awknak san hi vun ruat sehla sumpai thu ruangah maw, harsat thu ruangah ti puhmawh tla kan um thei men. Cun damlonak, hrisel lonak ruangah maw, nupi nu le pa, pasal nu le pa ti vek maw, suanhlam a phunphun khi kan hawl hmu thei tla a si thei men. Asinain innsungsang nu le pa karlak ih pehtlaih awknak a ṭhat cun khi vek tete harsatnak kan timi pawl khi phisin harmi khi an rak si lo. Asinain cumi cu kan vun ṭhen awk hnuah khi suanhlam phunphun kan hawlmi men a si. Cumi ruangah ṭhen awk hlanah, a poi hlanah, a sual hlanah, fale nau nu le pa khopkham lo maw, ngakṭah an si hi a ngaingai te ti ahcun kan fale nu le pa khop lo ih kan rel celcel hi kan fale pawl parah leiba tampi kan nei ti hi kan theih dingah a ṭha ngaingai. Cumi cu tuizan ah kan phisin tum ding ih a ziang va si khal a si le, maina tete ih kan ruahmi thil khi tuah ding ih kan ruah lomi kan tuah duh lo ruangah maw? Cun tuah lo ding ih kan tuah dingmi, tuah lo dingmi thil pawl kha, kan vun tuah pang ṭheu, kan tuah hrim ṭheu, kan ngaihsak lo hrim ṭheu ruang a si ih nupa karlak ah seh, nu fale, innsang ah buainak a thlen ṭheumi tla ziangmawzat a um ding timi hi, ka hmuhmi pakhat a si. Cuih ruangah tuiṭum ahcun a ziang kha si le panga ten phat ruannak ah ka sim ding ih a tam tuk le kan hmin sin cawk lo pang ding ti. Cun pahnihnak ah kan run peh sal ding. A pakhatnak ah ziang a si ti si len biak awk tam tawk lonak a si. Biak awk tam tawk lonak hin, theihthiam awk lonak tampi a suahter. A ṭul lomi ih ṭong tam tuk ih biak awk celcel timi khi cu a ṭha lem lo. Amah lawngte a ṭul caan ih biak awk lo ih, ngaihsak awk lonak kha, khami kha a poi ngaingai mi si ti kha, ka sim duh. Mi hrekkhat cu a hitin vun ti khal sehla, ka nupi ih mizia cu, ka pasal ih mizia cu ka thei ih, cutin khatin i ti thotho ding ti ih, mai ruah dan menmen ih rak nemhnget lawk mai, vun rawn sin lo, vun sim sin lo, a thuruahnak vun lak sin lo in mai ruah dan men in thu thluknak tampi kan tuahmi khi a um ṭheu. Cumi cun kan ruahter dan vek ih an rak ruah ve lo tikah buainak kha a suah ṭheu. Cuih ruangah mai ruah dan vek men in nupi pasal le fanau kha ruahter mei ding kha a si lawk lo. Cuih ruangah ziang vek kha an ruahnak tla a si ding ti ih biak awk ton tla khi a ṭha. Cun sungkua rengreng nu le pa tla hi, midang hmuah, midang raleng mi hmuah awk a thlum zet e cu e khai ti, rak biak celcel ih ti, mah sungkua hmuah ziang ha tuihsun na hnaṭuannak na bang, na innsang lamah ziang ha harsatnak na tong maw? Cun lenglam thuhla na theihmi in te na thin lo ṭhawngtu um maw ti vek ih, rel awk ton ih titi thunuam rel tlang ding si. Nupa hi, tlawng sia siamah vek maw, pastor vek maw, ṭul caan caan lawng ih biak awk tilfial awk ding a si hrimhrim lo, rualpi vek maw, a ṭul caan ah nu le pa vek, a ṭul caan ah thurawntu kan dok ṭhami, kan dok ṭha vek ih zoh awk ton ding khi a si. Cucu Laimi pawl hi kan zir thiam lo tuk ih nu le pa karlak hi cu, kan zir dingah a ṭul ngaingai tiin ka hmu. Cumi cu kan biak awk tam ṭheu lo ruangah hin thil a poi lo dingmi kha a poi pang ṭheu. Cumi cun buainak tam sin a suah. A pahnihnak ah ziang a si ti si len sungkua ah caan hman tom tawk lonak hi a si. Cumi cun sungkua ih kan cahnak thazaang a siatter. Fanau a neimi tla cun kan fale thaw cun kan um tlang khi ziang tlukin a ṭha ti si len an ruahnak lawng si lo, an thinlung, an taksa tiangin maw pitling zetin kan ṭhanter thei a si. Cuih ruangah nupa karlak khalah sisehla rinsan awknak a hngetter, sungkua ih caan hman tam lonak hin rinhlelhnak a suahter. Cuih ruangah a cang thei si le Pathian thu ruang ih khualtlawn pang maw, Pathian thu ruang ih transfer thil a thla khat thla hnih ṭhen men ti si lo ahcun sum le pai duh tuknak hrimhrim ruangah nupa innsungsang ṭhen aw celcel le fale nau hmun dangdang ih umter timi hi cin tam lo ding a si ti hi inah hin ka run lo sawm le sal duh a si. Cucu zohhnik uh, ram nuam ih thlengmi pawl hi innsang hi kan buainak, kan buai thawknak tete pawl hi zoh a si len caan hman tam tawk lonak a si. Ka pasal in ziang a duh ding, ka nupi in ziang a duh ding ti vek lam hnakin ka fale te ziang tiin an mitmeng, an thinlung ruahnak ah ziang tiin Pathian thu lamah ka pungtun thei ding, taksa lamah teh rualpi an kommi lakin mi zia ṭha lo an copy pang maw ti ih sami buai tuahsak rero hnak cun ziang ha si, an hrangah paisa ka khawl ding ih kan khawl rero ding ih hmailam an hung pitlin tikah insurance in paisa tampi pi an nei ding tuah ko uh. Nan khawlsak thei tuk. Asinain maw a thupi bikmi an mi zia na control fuh lo pang a si le cui na khawlmi tangka cu zan khat sung an hloter thluh men ding. A thupi tuk lawlaw u le nau le nu, himi thu hi ruat uh. Nupa khal le um tlang thei lo, sun hnaṭuan, zan hnaṭuan, fale nau khal le tlawng thlah khal um hman hlah, zan ih hnu hnu tiang nupa khat ih rori in caan kan hmang ih maw, na duh tawk paisa hi na thih tiang na nei dah cuang lo ding. Cumi cu hmin sin aw. Cuih ruangah nu le pa titi tlang ti um dah lo, TV zoh in hih tlang der do ti um dah lo, falat lai, tlangval lai le nauhak lai titi thunuam rel tlang ih um ti um dah lo, caan hman tlang um dah lo, family vacation vun hman sun khal a si le a kawkaw phun sai aw rero. Ziang tluk paisa nei tam kho lo maw, khavek innsang cu ka lo daw lo tuk. Nan duh le America na ka nei, ka millionaire ding ti khal aw uhla, cuvek innsang hrimhrim cun damnak a thlen lo lawlaw. Na innsang an caan pe ta maw? Na innsang hrangah na tikcu caan tuah aw. Na fale nau na lehpinak ding hrangah caan pe aw. Na nupi lungawinak ding hrangah caan pe aw. Na pasal lungawinak ding hrangah caan pe aw. Hi caan na pek thei lo a si le thil dang in a buaipimi khan ayo a lo ti leh sal ding a si timi kha tawkah hin kan theih ding a thupi ngaingai. Pathumnak ah buainak ngaihsak lonak ruangah buainak tam sin a suahter. Himi in hmuhthiam awk lonak, theihsual awknak, tisual palmi a um caan ah thuhloh tum men ding a si lo. Buainak fate ih ruahmi khi a rei vivo le cinfel theih lo meisa vek ah a cang olte. Hmuhdan, duhdan bang aw lo celcelmi kan si ruangah lungawi lonak tete a um khal le phisin dan ding ruah lo li ding a si. Buainak ngaihsak lo maw? Pasal in helhkam zetmi thute vun sim ve te, rak namthlak lawk mei, rak culmam sak mei, nupi in malte a helhkam deuhmi thil a khami zawn cu khatin sisehla ti vun rel kha si len, cuti khatin khatin si ti in namthlak lawk mei. Asilole innsungsang thilri ah, cumi kan ṭul ih khami te hi cu papi in tuahsak thei duak pei maw, nupi khami kha in remsak thei pei maw vun ti kha si le, aw, ka tuah leh ding, ka tuah leh ding, ka tuah leh ding ti ih tlansan ih tuah ti kha um dah hlah, thaisun hngak, hmaizarh hngak, thlakhat hngak. Cui buainak a fate te kan timi cun maw, phisin awk lonak in milai nunnak hi cu maw, ngaidam kan timi voi tampi cu maw, kan khawl ho kho. Cui kan khawlmi cu a rei, a rei vivo tikah a puak kuai. A puak kuai tikah cun cumi ṭum ah tla khatin in ti ve kha, khami ṭum ah tla khatin ti ve kha, ti si ko. Cui buainak veve cu maw, meiling fate le fate a vun tong awk a si cun tumpi ah a puak mai. Cumi hlan ihsin phisin lo li ding kha tum lo li ding a si. Buainak kha ngaihsak lo li lonak hi a poi ngaingai. A palinak ah hnaṭuan tam tuk ruangah pehtlaih awknak ṭha siatter, sumpai hi kan ṭulmi a si nain ṭul bikmi a si ti theih, ṭul bik a si lo ti theih a ṭha. Pathian kan ṭul bik, cui Pathian zumnak malcaan ah leilung tlun thil rori ruangih sumpai ngah ding lawnglawng duh ruangah hnaṭuan ciamco hi theih lo sungih innsang siatsuahtu ṭihnung tur a si. Cun hna kan ṭuan tam tuk tikah kan bang ih innsang ah thintawinak le damlonak tla a thlen duh zet. Cun hriselnak hrang khalah hnaṭuan tam tuk hi taksa siatsuahnak a si. A tuan ah khan ka rak sim zo ti, I a pahnihnak ah khan sungkua caan hman tam tawk lonak ah khan ka sim i, hitawk ah hin phundang zong in ka bet duh, hnaṭuan tam tuknak hi. Ram nuam i thlengmi pawl khin a poi zetmi kan theihthiam thei lomi cu ziang a si ti silen, hna hmasa i tuah dingmi le hna neta i tuah dingmi khi kan thleidang thiam ṭheuṭheu lo. Innsang pa i a ngaihsakmi, asilole innsang nu i a ngaihsakmi si maw, ṭhimnak bangah thil a ṭul tuk lem lomi thil dunglam sirlam i ret lawk thei i a ṭulmi tuah dingmi kha a hleice in nu pawl kan vun ti ke, nu pawl khi nan helhkammi hi a tam zet tikah nan helhkammi kha serial rori i vun tuah, vun tuah, vun tuah thluh khi nan tum ringring. Cumi tikah thil kha a tlai pang thei. Ṭhimnak bang hitin ka vun sim ke. Kanmah innsungsang tla hin sehla, i innsang nu mualpho vek cu a bang vek nain nunau tampi nan si ko, i US dinhmun ah siseh, a tam sawn maw? Khawm ding tikcu a si, khawm ding tikcu si ti kha nazi pazat kha kan thei terker thluh. I cumi cu nu pawl in zing ihsin nan buai, nan buai carcar, nan buai carcar i a tlawngkai ni khat i tuah thei dingmi thil kha le a zarhpi ni ah nan run hrut, nan run hrut, nan run hrut i bang neknek hnuah khawm, pasal khawm tlai, sermon kha nuam nawn lo, hla hruai kha le nuam nawn lo tiang pasal thinheng ko nan tuah. Kha vek thil tete kha adjust thiam ning si. I cun company hna kan ṭuan tam, hna kan ṭuan tuk ti vek khal si le, company hna kan ṭuan, sushi hna kan ṭuan, hna kan ṭuan a si kha le maw, thufim in ziang a tin ha a ti. A colh hna thiam lo rung i, bang tukin hna ṭuan hlah, colh hna thiam in fim aw a ti. Cu ruang colhnak caan thiam lo law law i hna ṭuan cemco ti hi a ngaingai te ti cun atu business kan tuahmi sushi ti vek le thil dang pawl tla hi kan ngaidam aw men na ti uh law. Mi hrekkhat state ah cun an ti kha, Pathian hi ni ruk lawng a rak tuah i kan daih, ni sarih lawng a rak tuah i kan daih aw lo i ni riat lai rak tuah sehla ṭha men ding nan ti vek tla an um i. Pathian kan biak dan tla hi zo a pawh zawh vivo di dan hi kanmah tin kan ngaidam aw men ma, zarhpi ni khal i hna ṭuan khal e zo uh. Ai, kan thlarau nun ṭhannak ding hi a thupi ah hin kan ruat lo tuk lawmam hi, riah a sia tuk lawmam kha zo uh. Kan san khatnak hman i hiti sumpai ta rori kan thih a si ahcun atu i kan fale pawl hi cu maw biakinn an thleng a si hmanah kemleknak lawng an thleng men thlang ding. Cumi cu na thlarau mit in na ruat dah maw? Ṭah suak rori ho kha si. Cu ruangah sumpai ta rori hi at cil rit cil in hna ṭuan ciamco ding kha si lo. Cun a poi ngaingai mi cu hna kan ṭuan tam tuk len kha Laimi pawl ṭha tein ngai uh. I hmuh khop loin hna kan ṭuanmi hi maw atu ah na tlin a si men ding. Asinain kum 60 kum 70 na thleng a si len atu i i hmuh khop loin a ummi pawl hmuahhmuah kha na thazaang a run lo sawk vivo, a lo sawk vivo ding i na taksa in a celh lo si le na san hman a tawi thei. Cucu doctor mithiam pawl in an simmi ho kho maw, keimah i phuah cop a si lo. Cuih ruangah kei kha a si lo bik nazi 7 tal ni khat ka it tengteng. Dam rei ka duh, Pathian hna reipi ṭuan ka duh, Pathian hrangah caan reipi nun ka duh. Cumi cu hna kan ṭuan tuk ruang a si hin himi hi buainak innsang ah a suahter. A panganak cu bumawknak, rinsan awknak a siatsuah. Pasal nupi theih lo i a thupte thil tuah hmang hrimhrim in innsang nuam a si thei lo. Innsang hrang ṭha ding i kan ruahmi hman ron awk le sim awk a ṭul ti lai ah innsang hrang ṭhahnem lo tuah thup i thuphan thup rero khi innsang siatsuahtu hrang i tur zuah rero vek khi a si. Thuphan hin thil ṭha pakhat hman a rah suakter dah lo ti hi kan theih dingah a thupi ngaingai. Thuphan in American kan thleng i ti aw, a ziang kha si le kan thuphan ti cu an rak thei ko ding i thuphan in kan thleng i USA thlen hnu tal ah hi cun maw thuphan hi cu tinung vivo hlah lo hram thei sehla ti. A ziang kha le tax pek thuhla lam kha cu ka run sil lem lo ke, innsungsang thuhla lam ka run sil ding. Innsungsang ah pasal theih lo i a thupte, nupi theih lo i thupte, thil tuah hmang, pasal rawn lo, nupi rawn lo. Tuisun ni tiang ah khan innsungsang hi paisa fangkhat ka hman ding hmanh ah hin, kan innsang nun a hmang, ka innsang nun a hmang ding hmanh ah hi theihter aw lo i kan hmanmi hi um hrih lo. Mah te thupten paisa khawl khawl ta hrat i mah innsang lawng duat hrim. Aw, a si lo len innsang i thil pakhat khat tuahmi si le, ai kan pan thei pang ke, kan pan thei pang ke. A poi ngaingai tuk, ai a poi tuk, hi vek i bumawknak hi kha rei tuk ka sim zo i nan ngai thluh paih lo pang ding a poi tuk. I cuih ruangah kha bumawknak hrimhrim hin ziang tik hmanah thil ṭha a suah dah lo ti hi kan theih ṭul. Bumawknak timi cu a thupte thil ti hrimnak, pasal theihter duh lo, nupi theihter duh lo i a thupte paisa rak bak zut zo hrim ti vek. Maw, kha vekin thil ṭha ziang tik hmanah a suah lo, puakkuainak lawnglawng a thlen timi kha Tuihsun ah innsang siatsuahtertu, harsatnak petu timi hi panga ka sim. Pathian a rem ti le ka run sunzom leh sal ding.